Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 31 October 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First, limene limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kokuti akayankhula mawu awo atha kumveka kapena kuti kupita patali. Ndiye Bon Kalindo amayankhulira anthu amenewa. Lero lino pa 31 October 2024, Bon Kalindo wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo Lero ndikufuna ndikuwuzeni nonse aku Area 30, ku State House, amuchipani cha MCP ndi ena nonse amene mmadana ndi chilungamo, amene simmafuna kuwuzidwa chilungamo pamene mukupanga zonunkha, pamene mukupanga zolakwika, kuti m'Malawi muno muli anthu ena olimba mtima amene samaopa konse. Ndipo mmodzi mwa anthu amene samaopayo ndiye ndi ineyo. Ndipo ine palibe amene angandinyumwise, olo mutapanga mapulani otani, kuti kaya mufuna mundiphe, kaya mundimange, kaya muziyendayenda ndi magalimoto kundisaka ineyo, ine sinimanyumwisidwa. Ndipo mmene lilili dziko la Malawi lino, anthu ake akuyenda okufa ifa kale. Ndiye musamaopseze anthu kumanena kuti aye, tikumusakasaka Boni Kalindo. Ineyo ndilipo ndipo sindizachoka m'Malawi muno. Dziko langa ndi lino, nabadwiramo muno, kwathu kuMulanje, mmuzi mwa Njeza. Ndipo aliyense amandiona kaye kaye. Pakali panopa ndi mmene dziko lanu lilavundira, kusowa kwa mafuta, njala, chani, ineyo ndikumachita kuyenda pansi. Ndipo amene mumatuma kuti azipha anthuwo sangandiphonyetu iyayi. Ndimayenda bwinobwino pansi, osawopa wina aliyensenso, opanda bodyguard. Ndiye ndinangofuna ndikuwuzeni kunena kuti mukamapanga manyaka anuwo ndikumaopseza anthu ena, ineyo mundichosemo mu list imeneyo ya manthayo. Ndipo ti ineyo chichitikireni zomangidwa za Akaliyati, ndili mulilongomwe munotu. Ndipo leroli ndikupita uko ku 23 uko, chaku Barracks uko, kwachitika maliro achibale. Ndikupita kumene koko, ndikakhala pa maliro amenewo. Ndikachoka pamene popo ndiyenda ulendo wadedza. Kwa amene mukundifuna, amene mwatumiza anthu ati akundisakasaka ineyo, musapange manyazi, mubwere. Ndipo ndikubwerezenso, ngakhale kuti ena ndikapereka nambala yanga amayipangira propaganda, kumalankhulira zopusa m'ma Facebook ndi ma WhatsApp, ati kufuna kuti ati ine mbiri yanga iyipe. Iyoyi, aliko Amalawi kunja uko amene akulifunira dziko lino zabwino, ndipo amenewowo Amalawiwo amandipempherera. Sinimaopa wina aliyense. Kwa amene mukufunafuna kupha Boni Kalindo, kwa amene mukufuna ati kumanga Boni Kalindo, kaya apolisi amene mwasiya ntchito yanu komanso anu mwasanduka a MCP, tengani cholembera: 0 ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5, kuyimba foni imene kapena kuyichita track foni imeneyoyo kuti muzapange zimene mukufuna. Ine sinimaopa wina aliyense. Ndipo muuzane m'makampu mwanumo mukamapanga mapulogalamu anu opusa ofuna kubera zisankho. Ndipo tundifuna ndikuchiteni encourage inuyo a MCP: palibe china chilichonse chimene mungapange kuposa kubera kuti mulowe mboma. Inuyo kuyima one on one ndi ma presidential aspirants ena apopo, president wanuyo kumusiya apo, palibe voti imene angatole. Koma inuyo kuti muwine, mubere basi. Choncho musamaopseze anthu mu dziko la democracy, chifukwa muzaona zinthu zoopsa siku lina. Dziko lapansi, makamaka kumbiri ya mpingo wa Katolika, mawa pa 1 Novemba komanso pa 2 Novemba ndi masiku ofunikira kwambiri. 1 Novemba mu mpingo wa Katolika ndi siku limene amakumbukira anthu onse oyera, amuna ndi akazi, amene anagwira ntchito zabwino pali moyo pa dziko lapansi. Ndipo anthu amenewa amapanga mwambo wina wake wapaderadera owapempherera, owapempha kuti achose nkhawa, achose mavuto amene ali nawo pathupi pawo, m'banja mwawo, komanso mwina ziko. Ndikanapempha inu Akatolika komanso Amalawi nonse akufuna kwabwino kunena kuti tiyeni tiligwirisire ntchito siku limeneli la 1 Novembala pa dziko lonse lapansi, pamene Akatolika amapempherera anthu oyera, kunena kuti anthu amene wawa alipemphererenso dziko lino la Malawi malinga ndi mavuto amene tikukumana nawo. Ndipo mmodzi mwa anthu amene ali amachitidwa regarded kukhala oyera ndi Papa John Paul Wachiwiri, amenenso anabwera kuno ku Malawi, anaponda nthaka, anakacheza ndi Bakili Muluzi 1996 tife tili ana. Ndipo inu Amalawi akufuna kwabwino amene mmakondadi dziko lanu, munaona zimene zinachitika, ma wonders amene anachitika mu dziko linolo, ma wonders atabwera Pope John Paul the Second. Mmalawi muno munali mwayi, muno munachitika business boom, muno munachitika zinthu zimene anthu sanaziyembekezere. Ndimafuna kuti tiyeni titengerepo mwayi wa mawali pa 1 Novembala kuti tipempherere ziko limene atsogoleri ake angoba, kuti tilipempherere ziko limeneli, Mulungu alimvere chisoni. Anthu ake akungofa, anthu am'Malawi angofa ndi njala, koma atsogoleri alibe nazo ntchito. Atsogoleri alibe welfare ya Amalawi, iwo ali busy kumaba ndalama. Simungakhulupirire inu Amalawi kunena kuti President Chakwera ndi gulu lache pakali panopa agwirizana kuti atenge 6 biliyoni, 6 biliyoni azigawa kwa mafumu, azigawa kwa anthu, ndi cholinga kuti azawine chisankho cha 2025. What a shameful president! Mmene ziko lilili, mafuta asoweramu, 6 biliyoni kuyitenga, 6 biliyoni angakhale mafuta angati? Kuyitenga 6 biliyoni angakhale mankhwala angati muzipatala? Kuyitenga 6 biliyoni mungamangire masukulu angati? Kuyitenga 6 biliyoni mungagule chakudya chokwanira bwanji? Koma tilibe nzeru, atsogoleri athu ndi opanda nzeru, ali busy kutereko. Dzulo anali ku Ntchisi, lero akutenga 6 biliyoni yomweyo kupita nayo kuSalima ndi kuNkhotakota. Inu Amalawi mudziwe, musegule m'maso mwanu kunena kuti tili ndi president amene saganiza konse, amene ma advisors ake onse amene ni makape okhaokha, sakuganizira za umoyo wa anthu mmene alili Malawi leroli. Fuel pena paliponse wasowa, chakudya mu ADMARC mulibemo, anthu akugona ndi njala, anthu akufa ndi njala. Lero wina changatenge ndithu 6 biliyoni ndikumaseweresa, kumapasa anthu, ndikumawuza mafumu kuti zilembani anthu cha nzika chawo, muzilembapo nambala, muziyapasa ndalama chifukwa chokuti chofuna kuwina chisankho. Bambo wa nzeru samapita, samatenga ndalama kupita nayo kumowa ndikumakamwera mowa pomwe pabanjapo palibepo chakudya. Bambo wa nzeru amasamalira ana ake ndi mkazi ache. Chimodzimodzinso mmene anthu amamusankha Chakwera, Amalawi tinali ndi high expectation kunena kuti tikhala ndi president opemphera amene ati akhale ndi welfare ya Amalawi. Amalawi mmene akuzunzikira, ngakhale amene ali mayiko akunja, munati mupite mukawaone inuyo mmene umoyo umene ukukhalira anthu, even pa South Africa pompa amalira atu anthu ku South Africa kufuna kuti abwerere kwawo, koma amazifunsa mafunso kumanena kuti kodi tikabwerera tizikapanga chani? Lero MCP ndi President Chakwera ali busy kuba ndalama za boma ndi cholinga kuti ndalamazo mmene azibamu ati azawinenso zisankho za 2025. Atsogoleri ena mbuyo omwe akati azipanga moyo wa Chakwera, Malawi sindikukhulupirira kuti akanakhala ali pano. Panopa tikunena pano, m'ma meeting mwawo agwirizanamo another plan yonena kuti madera onse amene asali awo Ngati aku Southern Region, Eastern Region, Northern Region, mmene mumu masiku amene a MEC akukhazikisamo akalembera, azikatenga chimanga, azikagawamo ndi cholinga kuti anthu, chifukwa cha njala, chifukwa chosusuka, azithamangira kuchimanga kuja, azikalandira chimanga chija. Nthawi yomweyonso azikachita demand ma ID, kunena kuti tipaseni ID, azikoperapo nambala ija, azikalowesa ku 43 kumene kuli makompyuta awo. While madera amene ali awo ndi awa mukuona tsopano. President ali busy, ali pa campaign trail yonama ngati akucheza ndi mafumu, koma akuwauza mafumuwo mmene momwe akudusamo, a mafumu ake alemba kale mayina a anthu kuzera pa za nzika. Kuteroko uja wagwidwa kuNkhotakota ndi ma za nzika zambirimbiri uja, amene ujatu samangidwa. Izi ndiye mukhulupirire Amalawi, amene uja samangidwa. Nkhani imene jaingozizira monga mmene zimazizirira nkhani zina. Pali anyamata opusa kwambiri a MCP amene akubweretsa nkhanza muno m'Malawi, a lot of nkhanza, atrocities, koma samamangidwa. Choncho pakufunikira kuti dziko lino tilipempherere, kunena kuti pa 1 November Akatolika amakhulupirira anthu onse oyera, amuna ndi akazi, amene anagwirapo ntchito zabwino ali moyo. Ndipo ife kuno ku Malawi tinadalisidwa chifukwa Papa wachiwiri anabwera 1996 uko kukwacha, ndipo m'Malawi muno munali mtendere. Komanso pa 2 Novembala ndi siku limene mpingo wa Katolika umapempherera ndi kukumbukira anthu onse amene anamwalira. Tiyeninso Amalawi tigwade pansi, tipemphere kuti tiziwe chimene chidapha abale anthu, kuphatikizapo Saulo Chilima kuChikangawa. Kodi chidachitika ndi chani? Pa 2 Novembala ndi masiku awiri amenewa, 1 komanso 2, amene ali so special, ndipo kumachitika zinthu, ma wonders, zinthu zozizwa, makamaka munthu mukamapempherera ndi mtima wonse kwa Mulungu. Inetu ndikuwuzeni Amalawi, abale anga osauka, pempherotu ndi chida choopsa. Kugwada pansi pamaso pa Mulungu, olo kupereka nsembe kumene kaleli cha makolo athu ankapereka nsembe azungu asanafike, kupempherera kwa Chisumphi na Malenga, kupempherera kwa olenga zuwa, kupempherera kwa Namalengayo, zinthu zinkachitika. Choncho tisaphwekese iyayi, tiyeni tipempherere ziko ili. Abale mazibusa onse a genuine, tiyeni tijoine mpingo wa Katolika pa 1 Novemba pamene akupempherera anthu onse oyera, komanso pa 2 Novemba pamene amakumbukira anthu onse omwalira, anthu onse okufa, azibale athu amene anamwalira, kaya ndani wathu amene anamwalira, okondedwa athu. Tiyeni pa 2 Novemba pano tiyapempherere, tiyauze mavuto mmene ankapangira kaleli cha makolo athu. Amapita pa mitengo ya msolo, mtengo wa mpoza, mtengo wa mkuyu, ndikumakathira nsembe. Tiyeninso ife pa 2 pano tikathire nsembe pamenepo, tiyauze abale athu za mavuto amene ali kuno ku Malawi. Kalekalero anthu ankatero ndipo zinthu zinkayenda, olo kupempherera mvula kumene zinkatero. Koma panopa Satana analowa muno m'Malawi, zonse zikuyendera satanic. Ndi chifukwa chake ulo titatengana ndi kukazaza mu Kamuzu Stadium, mu Bingu Stadium, Mzuzu Stadium kupempherera mvula, mipingo yonse, sizingatheke chifukwa chonena kuti Satana wakula. Choncho ineyo ndikufuna ndikumemezeni Amalawi kuti tiyeni tijoine mpingo wa Katolika umene mapemphero awo amakhalanso ndithu mapemphero okhwima bwino, mapemphero omuopa Mulungu. Tipemphe ngakhale inu Asilamu, ndi mpingonso wina umene umandisangalatsa ineyo, mpingo wa Asilamu. Amapempherera so zenizeni, kumachita kumva kunena kuti munthu akupemphera uyuyu, akupemphera atavala zinthu zawo zoyera. Tiyeni tipempherere ziko ili, ndipo ziko ili Mulungu alipangise, alipase zodabwisa, apereke zozizwa mu ziko lino, chifukwa tikapusa tonse tifamo. Usogoleri wanji wotere, usogoleri okuti akusogolera ati ndi mbusa, koma akuoneka ngati sanambe wakhalapo mbusa, akungolekerera zinthu zopusa zikuchitika munomo m'Malawi. Ndipo ati pakali panopa ati akonza pologalamu yokuti azichosa apolisi ntchito, aziyimisa ntchito apolisi ena amene akuwaganizira kuti amene wakumapereka ma information kwa wa Bakili Muluzi, kwa wantanyiwa komanso Boni Kalindo. Ati apolisi ndi amene akupereka, akuwakayikira, ndipo ali pa ndandanda. Last week kunali meeting kuti achose apolisi onse amene akuwakayikira komanso ena amene akuchokera kumwera. Ati amenewo ndi amene akumapereka information. Ma information itu akuchoka mu Area 30 mwanu momo, ma information akuchoka ku State House konko kwa anthu amene akuona kuti ali disgruntled. Ndipo simungakhulupirire kuti ochewa ndi okwiya kwambiri ndi ulamuliro wanu. Eriru nchewa sakusangalala ndi ulamuliro wa Chakwera, ulamuliro umene sitikuyembekezera kuti upindulira Amalawi, ulamuliro umene waonesa mavuto owopsa Amalawi. Choncho musanamizidwe inuyo ati aboma komanso inu a MCP amene mmagwira ntchito ngati apolisi koma muli a MCP, musataye nthawi yanu ndi kumaopseza apolisi anzanu. Musataye nthawi yanu kumaopseza ma activist. Ndiye muna muziaopseza omwewo, koma ineyo wina azalira nane, azapita nane. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.